Gaius Plinius Maximo suo salutem et gaudium mihi et solacium in litteris, nihilque tam laetum quod his laetius, tam triste quod non peras minus triste. Itaque et infirmitate uxoris et meorum periculo, quorundam vero etiam morte turbatus, ad unicum doloris levamentum studia confugii, quae praestant ut adversa magis intellegam, sed patientius feram. Est autem mihi moris, quod sum daturus in manus hominum, ante amicorum iudicio examinare, in primis tuo. Proinde, si quando, nunc intende libro quemquam hac epistula accipies, quia vereor ne ipse, ut tristis, parvo intenderim. Imperare enim dolori, ut scriberem, potui, ut vacuo animo laetoque non potui. Porro, ut ex studiis gaudium, sic studia hilaritate proveniunt. Vale.